Assalamualaikum kelas. Salam Cikgu. Semua sehat kan? Sehat. Oke, sebelum kita mulakan kelas, coba tengok sekeliling kamu kalau ada sampah-sampah yang tidak selesai belajar kita buang dulu. Nah, semua adil bahkan? Adil. Sebelum itu Cikgu mau minta kamu berdiri dulu, sampai Cikgu pun lemas sedikit. Kita walk. Tarik nafas. Oke Cikgu. 1, 2, 3, tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Oke. Duduk. Oke Cikgu. Sebelum kita mulakan kelas kita, Cikgu mau kamu tengok dulu gambar ini. Ini gambar apa nih? Ini gambar penjajahan. Ini kira orang menjajah, ini kita yang dijajah sebagai orang tanah Melayu, orang tempatan. Dan tajuk kita pada hari ini, Cikgu mau tanya kamu, kalau kamu di tempat yang dijajah, ini apa kamu rasa? Marah kan? Sakit hati kan? Iya. Sebab kita punya hak diambil oleh pihak keluarga ya. Sebentar. Tajuk kita pada hari ini, ialah nasionalisme di negara kita sebelum Perang Dunia. Siapa di sini tahu apa itu maksud nasionalisme? Semangat cinta. Betul, Kak Nisha. Oke, ini adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, di akhir pembelajaran kamu mesti mampu menyatakan maksud nasionalisme dengan tepat, menjelaskan sekurang-kurangnya 3 faktor kemunculan nasionalisme, menyatakan kepentingan nasionalisme dalam konteks kehidupan masa kini secara ringkas. Jelas objektif kita? Jadi kamu kena, semasa belajar kamu kena fokus untuk capai objektif ini. Paham? Oke, kita masuk definisi apa itu nasionalisme. Seorang boleh baca? Azmira. Boleh baca. Apa itu nasionalisme? Nasionalisme bermaksud perasaan cinta akan negara. Nasionalisme boleh diartikan sebagai semangat kebangsaan yang menjelaskan sikap dan pendekatan berkaitan dengan perjuangan menentang penjajahan serta pembelaan terhadap bangsa dan negara. Selain itu, nasionalisme bermaksud gerakan untuk mencapai kebebasan politik, ekonomi, dan sosial daripada penguasaan orang asing. Terima kasih Azmi, boleh duduk. Dari apa yang Azmi cakap tadi, apa yang kamu dapat tangkap? Apa itu nasionalisme? Coba ulang kuat-kuat ramai-ramai. Pandai. Seterusnya kita masuk kepada objektif pertama, yaitu faktor kemunculan nasionalisme. Ada 4 Cikgu highlight di sini. Yang pertama sistem pendidikan, yang kedua pengaruh luar, yang ketiga media massa, dan yang keempat penindasan penjajah. Di sistem pendidikan ini macam mana boleh muncul sifat perasaan nasionalisme dalam rakyat tempatan? Coba kamu pikir. Sistem pendidikan ini dia melahirkan orang-orang yang berilmu. Dan bila mana orang berilmu ini, orang akan sadar sendiri, orang punya hak, dan orang akan buat sesuatu seperti penentangan. Paham sistem pendidikan? Kalau pengaruh luar nih pula, masyarakat tempatan semasa dijajah tuh, dorang mendapat inspirasi daripada luar, contohnya Indonesia, India, untuk membuat penentangan. Macam mana dorang dapat inspirasi tuh? Melalui media, akhbar yang berjalan di ketika itulah. Itu paham pengaruh luar? Yang ketiga media massa. Media massa ini dia membangkitkan, dia menyadarkan masyarakat tempatan bahwa kita tidak boleh
selama-lamanya dijajah oleh orang asing. Di situ kamu dapat. Kalau yang keempat ini pula penindasan penjajah. Penindasan penjajah ini kita tahu juga lah kan, penjajah buat sesuka hati di negara kita, di tempat kita, dorong menginjak-injak kita seperti dorong kasih naik, dorong suruh kita bayar cukai, dorong beri kita layanan yang tidak adil. Dan hal itulah yang mencetuskan penentangan rakyat. Paham? Itu faktor kita, kamu ingat ya. Yang ketiga, kepentingan nasionalisme dalam konteks kehidupan masa kini. Di sini saya bagi 3 isi untuk kepentingan menjaga kedaulatan negara. Pentingnya nasionalisme ini, dia mempertahankan negara dari ancaman. Bila kita ada sifat perasaan nasionalisme, kita secara tidak langsung berusaha mempertahankan negara kita daripada ancaman-ancaman luar. Betul tidak? Betul. Betul kan? Dan rakyat yang mempunyai sifat nasionalisme ini juga dorang secara tidak langsung juga dorang secara tidak langsung mematuhi undang-undang di negara kita kan. Yang kedua, memupuk perpaduan. Rakyat yang mempunyai sifat perasaan nasionalisme ini dorang biasanya tidak berkonflik, kurang konflik. Walaupun berbeza latar belakang, kan di Malaysia kita nih ramai, banyak kaum kan, berbagai kaum. Tapi kalau setiap masyarakat berpandangan terbuka, dorang mempunyai sifat nasionalisme ini, dorang akan otomatis elakkan konflik supaya tidak ada perpecahan dalam negara tuh. Sebab perpecahan ini membuatkan negara kita mudah dijajah. Yang ketiga, mengelakkan penjajahan semula. Bila mana kita punya rakyat ini mempunyai sifat perasaan nasionalisme, ya sebab itulah pentingnya sifat nasionalisme ini, supaya kita tidak mudah dipengaruhi oleh ideologi negatif luar lah kan. Sampai situ paham sudah kepentingan nasionalisme ini? Coba sebut kuat-kuat 3 isi itu. Yang pertama, Kedaulatan negara, yang memupuk perpaduan, mengelakkan penjajahan semula. Oke, sampai situ kamu paham kan? Paham. Tadi dari kepentingan. Oke, sebelum itu kita akan buat satu activity yang fun sedikit lah supaya kamu tidak mengantuk. Nama activity-nya ini Pass and Respond Challenge. Saya akan bagi satu helai lembaran kertas ini untuk setiap kumpulan. Kamu akan bagi kumpulan kepada 5 kumpulan. Cukupkah? Kalau tidak 4 kumpulan saja. Kamu 3 orang 1 kumpulan, Oke, cikgu. 2 kumpulan, 3 kumpulan, 3 lah. Oke. Yang kumpulan pertama, kamu tulis 1 faktor nasionalisme. Paham? Kumpulan pertama. Kumpulan pertama di belakang, kumpulan kedua sini, kumpulan 3. Dapat? Yang kumpulan 2 pula tulis 1 juga faktor. Yang 4 tadi itu kan ada 4 kan? Iya. Tulis faktor sama uraian ringkas. Kumpulan 3 pula tulis 1 kepentingan. Dapat? Ini kumpulan 3 kepentingan, ini faktor dan kumpulan 1 pun faktor. Dapat? Nanti kalau sudah kamu tulis faktor di sini nih, kamu pas di grup kedua. Paham? Oke. Grup 1. Tulis 1 isi faktor dengan uraiannya. Kalau tidak paham tanya saja Ceko. Bisa tahu aja nih. Iya, secara ringkas saja. Nanti Ceko saya mau. Yang ahli kumpulan lain tolong bagi kerjasama supaya Oke, cikgu boleh. kalau sudah siap pas ya. Tulis 1 faktor saja, 1 grup. Grup 3 tadi, grup 3 kan?
sudah? Kalau sudah, masuk ya. Mulai yang kebagi ringkas ya. Apa itu? Nah, yuk, pelan-pelan yang mana? Bukan dua sih. Start tadi. Tolong ya. Bukan. Bagi ringkas. Kalau sudah pasti grup 3. Kamu bicara. Tolong. Pas ini kita simak sama-sama ya. Adakah kamu menjawab dengan betul? Apakah kamu paham apa penerangan cikgu tadi? Atau kamu melamun saja di kelas? Oke, cikgu. Selesai. Oke, kamu stay dulu. Kamu bacalah jawaban kumpulan nomor 1 kita simak sama-sama kalau betul. Suruhlah hari kumpulan kamu siapa yang mau baca? Mana? Baca jawaban kumpulan 1 ya tadi. Faktor. Faktor pertama adalah pendidikan. Pendidikan Kok sedikit tidak dengar? faktor pertama adalah pendidikan. Pendidikan menimbulkan rasa pedulian cita akan negara melalui rentas kurikulum. Oke. Bagi ke grup 2, dorong baca kamu punya jawaban. Kepentingan. Baca yang penting. Kasih kuota. Kepentingan menjaga kedaulatan negara, yaitu mempertahankan negara daripada ancaman dan menghormati undang-undang. Betul kan? Betul. Oke. Bagi grup 1, dorong baca jawaban grup ke-3. Nah, baca faktor. Grup jawaban dorong. Iya, sudah belum baca. Pengaruh kedua yaitu nasionalis tempatan terpengaruh dengan ide nasionalisme di luar negara. Adakah itu faktor kebangkitan nasionalisme? Iya. Ya. Kenapa tidak ada suara? Coba semua langsung Iya. Ya begitu. Oke, macam kamu masih blur lagi, jadi cek bagi lagi satu latihan. Langsung kita simak sama-sama. Oke, cikgu. Kebuli. Soal objektif saja, jangan risau senang semua. Tapi ini akan mengukuhkan lagi objektif yang kita belajar hari ini. Cek bagi satu-satu ya. Jangan meniru ya. Aina jangan bermain. Cikgu, terima kasih, cikgu. Oke,
Oke, semua dapat? Dapat. Oke, mulai sekarang saya akan set masa 5 menit ya. Kamu jawab 10 soalan objektif tersebut. Oke, kamu boleh mulai sekarang. Apa sih itu kita sepak sama-sama ya? Kita tengok kamu paham gak tidak apa yang kita terangkan tadi. Jangan meniru ya. Sudah siap? Sudah. Oke, bagus. Sudah sih. Ini sudah siap. Semua sudah siap? Sudah. Oke, laju ya. Tidak sampai 5 menit. Oke, tukar lembaran sama kawan. Kita periksa sama-sama. Pakai pen merah ya? Atau pen yang berlainan warna. Oke, Ibu. Jangan curang. Curang tidak baik. Ya. Oke, sudah swab kertas. Sudah. Dalam satu, Benny saya coba baca. Apakah maksud nasionalisme? B. Istirahat pada negara. Betul? Betul. Oke, tanda betul. Kedua, saya mau baca. Coba Yusri baca. Coba kedua. Antara berikut yang manakah menunjukkan semangat nasionalisme? Jawabannya menjaga kebersihan negara. Betul? Betul. Tanda betul. Semangat sedikit, Pak. Betul. Soal nomor 3. Coba Evani baca. Mengapa rakyat perlu mempertahankan khilafah negara? Jawaban B. Menjaga aman negara. Betul? Betul. Oke, tanda betul. Soalan ketiga apa jawabannya? B. Betul. Soalan keempat. B juga kan? Ya. Betul. Soalan kelima. B. A. 5 kali. B disebabkan yang tadi itu ambil contoh inspirasi dari Mahatma Gandhi dari India. Betul. Yusri kenapa jawab C? Saya jawab B. Kau jawab B. Kenapa cakap jawab C? Jangan main-main di kelas saya, Pak. Oke. Oke, kita cek soal ke-6. Siapa mau baca? Saya Lagi. dulu. Azmi, mau baca soalan. Bagaimanakah media massa membantu perkembangan nasionalisme? Jawaban saya E. Menyebarkan maklumat kesedaran. Betul? Ayo jangan semangat tau. Tanda betul kalau betul. Soalan ke-7. Coba pula Selin baca. Penindasan penjajah telah menyebabkan rakyat C. Bangkit menentang penjajah. Betul? Betul. Oke, tanda betul. Soalan seterusnya Daryl. Coba baca soalan
Apakah kepentingan nasionalisme kepada negara? Menurut saya itu menjaga kedaulatan negara. Betul? Betul. Betul. Oke, pintar semuanya. Soalan ke berapa sudah? 9. Oke, bagus. Semua peka kan? Iya. Siapa mau jawab soal 9? Ainal. Mama. Nasionalisme dapat memupuk perpaduan rakyat. Betul? Betul. Oke, kata betul. Yang soalan terakhir, Milan. Baca soalan sampai dapat. Mengapakah nasionalisme penting selepas merdeka? Jawabannya adalah E, untuk menghilangkan penjajahan semula. Betul? Betul. Oke, mantap. Siapa semua betul? Saya. Semua betul? Yang salah satu atau dua, coba benar. Nanti kasih betul lah. Tengok jawaban kawan. Boleh? Boleh. Oke, seterusnya kita harus berkritis. Jangan lupa latihan dulu dari buku nota. Oke. Saya mau bagi kamu satu soalan pemahaman pemikiran sejarah ini. Mengapakah nasionalisme penting dalam kehidupan kamu sebagai pelajar? Saya mau volunteer dari perempuan sama lelaki satu orang. Siapa ada mau volunteer? Jawab. Bagi pandangan, salah atau betul tidak masalah. Yang penting berani menjawab. Saya mau dari perempuan lah dulu. Danila, coba jawab. Duduk pun mulai. Mengapa nasionalisme penting dalam kehidupan kami sebagai pelajar? Ialah supaya kami mencintai negara, menghargai kemerdekaan pula, menghargai tokoh yang berjuang untuk kemerdekaan. Oke, boleh diterima. Semua setuju gak dengan pandangan? Lelaki pula, saya mau dengar pandangan daripada Yusri. Dia memang ketawa dari tadi. Bangun Yusri, kau mesti berdiri. Jawab. Pandangan kamu, baik pandangan. Nasionalisme penting supaya kita sentiasa menghargai negara kita dengan tidak membosokkan rahasia negara. Boleh terima gak pandangan Yusri? Boleh. Oke, terima kasih. Boleh dulu. Sekarang kita rumuskan dulu apa yang kita belajar hari ini. Masih ingat gak apa definisi nasionalisme? Masih. Apa definisi nasionalisme? Coba sebut buat-buat. Semangat cinta akan negara. Faktor kemunculan nasionalisme apa? Pendidikan. Pendidikan. Dua, media massa. Ketiga, pengetahuan. Keempat, penindasan penjajah. Pintar. Kepentingan pula. Apa 3 kepentingan tadi? Menjaga kedaulatan. Kedua, memupuk perpaduan. Ketiga, kenapa makin senyap nih? Menghilangkan penjajahan semula. Ulang balik 3 kepentingan tuh. Apa yang pertama? Kedua? Ketiga? Itu kamu ingat sampai mati supaya kamu tidak dijajah lagi. Sekian bisa daripada Ceko. Ingat aku pelajaran kita hari ini? Iya.